Acha Akashvani Itanagar Machela puchi jasu khege andoli ni etanichi idumishmi ahola keji dargalambo. Etanya he India machi ehendo Home Minister Sharuba Sardar Vallabhbhai Patel ala ini enaga achipo ona Gujarat machi Ekta Nagar atikone National Unity Day ini enaga mane Prime Minister Narendra Modi me atika khepa akhau chipo lase athaga mahom mai Delhi machi Major Dhyanchand National Stadium mane Run for Unity thugajiga Union Home Minister Amit Shah me asalai kegene ahya bakha. India tika khepa akhau ge bane tando jaruba Sardar Vallabhbhai Patel khujida ne Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me lahya kha. A maho enita ni olaga ba India machi khepa yaku Prime Minister jaruba Indira Gandhi chimbrocha MP Rahul Gandhi me asipu akhage ne khunga bakha. Enita ni aega Sardar Vallabhbhai Patel khujida ne Rahul Gandhi me Susel aho media mane lahe wa kha. India ti heta toba eoga bane hungaruba imonambu walama etani MMMD camping akhandoga machini Gujarat mane achi po program akhaga ma Prime Minister Narendra Modi me khimbe akha. Prime Minister me adu mane ayu alambroge bane ayra Mai Bharat ayu pa awa bakha. All India Chess Federation me la negene asuni ge bane bunin nahalgan mane bu asu kapilina ba Vidya Bharati National Sports Festival akhandoga machini Governor Lieutenant General Retired K.T. Parnaik me karuheta shabakha. Anho kani state ihu ihu school machi mau hu yaku alambro la prage mau kayane asu sports taraya me a emagama emambega mukha. Upper Siang District ma Vibrant Place Program BBP kokomane atipahindo development jote chipo athuso gawacha. Union Home Ministry machi Secretary za Atal Dulo me anini gabane melo igamu maho buni geleng BBP atima athu aidone gaon bura panchayat member self help group government azababu done ITBP chokohe alambogo chicha bakha. Ati pahianundo chi imume enachi ati lepiga bene mando kandu letegene ati pahindo imunga ba ega chatugene ati pahianundo government me BBP ati ajitegene ayorbo done Kisan Development joti haga jida ne Arunachal Pradesh Chief Secretary aza Dharmendra Atuola Secretary aza me laibakha. Central Vigilance Commission CBC me buni ne abai tangala puchi himaga machi niliba akwa pedone arunga thucha nga iuchi po lajocha Vigilance Week akhapaga ba machini Akashvani Itanagar chi staff alambro bu achi po lase atha onga bakha. Rajiv Gandhi University machi Sociology Department में Arunachal Pradesh Government machi Women done Child Development Department go ashwa gane atikama ahumila kada adungi pya nyotaga aidone arugami tauchi po azo atusuga chahe buni dobaiga bakha. Ese agane aimuga drug duha iyu tongsha done ando peusha la prage ahumila kada ajita ayu anambrome pyando khigajichi atusaga ne aji tauchi po nannaba anashi school eba arado ne emela nambrome pya atutego arunda buda laga kha. Abe johim bamaho ini ando titojiga ugabane jokoi maho ame erteo po lazo jam akhaga World Savings Day ini enaga machini buni Isiang District Pasighat ma bu a ini enaga lakha. Pangu eroga jimbro machi hathumudone electric bu rubua emachim ne eroe arundaga ne Isiang DC taitagume lagachikha. Government Department machi Group C done D post ke bane Arunachal Pradesh Staff Selection Board APSSB me exam akhagai bo ma exam joda uya me anambro ke bane buni Isiang District Pasighat machi Forest Colony mane training ahipagam bakha. Ngatho esma etihimi eya anasi machi yakwa anambro we utachi gane Pasighat East MLA Ninong Iring me amhaine course coordinator Professor Imuk Libang me training ahipam bakha. Arunachal Pradesh machi mulugu khaga elekhima ambaba asibra leji nalane inu ejarkane hola hromachi nu center me campa scheme ko ko mane haiga ejar brayu ko. Achama Pau Yamataga Badane Save Arunachal Movement SAM General Secretary Sangye Phuntsok Melagane ela kokoma ho alige pauchi kempa kokoma ne kajia kajia atikama chi mulukuba elekhendo ambapana ba asiba lega bachi athusuya committee ajitichi na ashiga kha achipo ITI azotando hatigala Forest Department me iji ladaga amda ne Phuntsok Melaga ma ho inu ejarkaya hulu machunu ne ejarkaya na nyaho kaso machinu liba ilikhe hetaga ajum ne Forest Department mache ajalambro me ilikhendo Forest Department koko apraga badane SAM Chairman Tami Pangume lawa kha achipwa suya SIC me dumi sulagene lakada ajalambro anohaji na ne SAM me lawa kha etanichi idumishmi aho alimao dobai.